What's up, everybody? Give our disclaimer a read on screen or in the description section in case of an emergency. Subscribe to our YouTube channel and turn on those notifications so you can know exactly when we're posting a new video. Keep water nearby so you can stay hydrated, and don't forget to always go at your own pace. If you have comments or questions or want to get in touch with us, leave it in the comment section below or slide into our DMs on social media. Lisez notre avis de non-responsabilité à l'écran ou dans la description en cas d'urgence. Abonnez-vous à notre chaîne YouTube et activez les notifications afin que vous puissiez savoir exactement quand nous publions une nouvelle vidéo. Gardez l'eau à proximité pour rester hydraté et toujours aller à votre propre rythme. Si vous avez des commentaires ou des questions, laissez-nous simplement un commentaire dans la section des commentaires. Envoyez-nous un courriel ou écrivez-nous un message direct sur les médias sociaux. C'est parti! Hi everyone, and welcome to another workout here in the Canadian Armed Forces Fitness Studio, powered by PSP. I'm your host, Coach Saul, as always, and today we're going to be doing a mobility flow that is going to stretch out your entire body, upper and lower. So make sure that you have water nearby, space to stretch in. Make sure that you have water nearby. Make sure you have enough space to stretch in, and make sure that if there's any movement that makes you uncomfortable, you stop or modify it, and make sure you leave me a comment in the comment section to let me know what you need modifications for. Bienvenue tout le monde dans le studio Les Facs en Forme, propulsé par PSP. Je suis votre hôte, Coach Saul. Alors, on fait un flux de mobilité aujourd'hui, et pour optimiser votre expérience, avoir de l'eau à proximité, avoir un espace bien dégagé et sécuritaire, et si vous avez besoin des modifications ou d'arrêter jamais dans un des mouvements, arrêtez ou modifiez. Ou sinon, laissez-moi un commentaire pour que je puisse vous donner une modification pour cet mouvement. Hey everyone, welcome back to the Canadian Armed Forces Fitness Studios, powered by PSP. We're here to do an awesome workout. I hope you enjoyed yesterday's workout. Today's the 27th, time to do a little bit of mobility, and then we're gonna get back into the heavy lifting after that. All right, so what we're gonna do before we actually get into our flows is we're gonna do a head to toe stretch. So all I want you to do is, if you have it, grab a mat. If you also have a yoga block, which I'm going to be bringing in later on, bring that in. You could also fold up a towel or put a pillow or something like that just to hold your head. All right, so without further ado, let's get started. I'm going to reach my hands down towards the floor, spread the fingers. I want you nodding your head up and down, trying to reach as high as you can with your chin, and then as low as you can, chin on the chest. Keeping the arms extended, let's look side to side. Try to get at least 3 repetitions per side. Now let's go shoulder to shoulder. So you're reaching your ear towards your shoulder, but you're keeping your shoulders down. Think of doing the opposite of a shrug. Good, now half circles in front, so I really want you to get that chin down on your chest, and then bring your jaw from one side to the other. And now reach your chin up as high as you can, and let's oscillate back and forth. Ok, c'est parti maintenant avec les épaules. Roulez les épaules vers le devant. Et maintenant vers l'arrière. C'est important de s'échauffer, même si on fait la mobilité, c'est bien d'élever le battement du cœur et juste s'échauffer les corps et les muscles pour bien se mettre en position dans tous les mouvements. Très bien, maintenant on fait les câlins, des grosses hugs. J'ai des petites craques dans mes épaules. J'espère que vous n'en avez pas. Maintenant, on envoie les bras vers le haut et vers l'arrière.
N'oublie pas de toujours respirer. Très bien. Ok, maintenant on fait un main sur la cuisse et on cherche le haut. On cherche haut avec la main. On cherche le plafond et on tient cette position. Grande respiration. Et on change à l'autre côté. Alors, je mets ma main sur la cuisse et j'étire vers l'autre côté. Grande respiration. Très bien. Ok, maintenant, je veux qu'on fait un petit penché vers l'avant, forward fold, and then we'll come back up. Just keeping your hands on your legs the whole time in contact and keeping your back nice and straight. You're going to feel this in your hamstrings, dans vos ischio-jambiers. Très bien. Et il nous reste une autre affaire. Excellent. Ok, maintenant, un met à côté, l'autre talon vers les fessiers. Okay, so we're going to hold your heel close to your bum as possible. Keep your hips forward, contract your glutes. Deep breath. And let's switch over to the other side. If you need help from the couch or from a broomstick or from a counter or a tabletop to help your balance, then do it, okay? Because I don't want you to focus on your balance the whole time. I want you to focus on your hip flexor being extended and your heel back at your glute. And relax. Okay, let's spread the legs, double shoulder width apart. Okay, doesn't have to be exact. Deep breath, and let's reach down for the floor. Even if you can't reach the floor, I just want you to hold on to your shins, your ankles, your knees, whatever you need to. Okay, and let's just hold that there for 3, 2, 1. Again, don't spread your legs any further, but let's just walk over towards the left side, and let's hold it here. Switch over to the other side now. Hands on your other foot or shin or knee, wherever you can reach. Grande respiration. Good, hands in the center now. Now what I want you to do is bring your feet in by one toe, one heel, and one toe again. And I want you to sit as low as possible. And then straighten the legs and sit as low as possible. And straighten the legs. And one more time. Baissez vos hanches autant que possible. Et levez les hanches. And now we're going to roll up one vertebrae at a time. Une vertèbre à la fois. Grande respiration. Bravo tout le monde. All right, everyone, it is now time to get into the 3 flows that I have planned for you. We have different number of movements in each of the flows, but we're going to repeat each of the flows 3 times, and we're going to be holding each stretch for between 10 and 15 seconds. If you feel at any time like you need to come out of the stretch or modify it, please do so. Ok, alors on va faire 3 flux de yoga ou de mobilité aujourd'hui, et il y a différents nombres de mouvements dans chaque ou de positions dans chaque flux, mais si jamais vous ne pouvez pas tenir pour 10 à 15 secondes, modifiez ou bien arrêtez cet étirement et attendre la prochaine. Alors c'est parti. Just so that you know what you're doing before we actually go, we're going to do downward dog, we're going to do triangle, warrior, and front fold. Okay, so we're going to start with downward facing dog. Alors, position chien, tête en bas. Après ça, nous allons avancer une jambe, tourner les pieds vers l'avant, tenir une jambe et on étend le bras vers le haut. So we're going to get into triangle pose by stepping forward and reaching high. You can test all these stretches with me if you'd like. Then we're going to do the other side. After we've done the other side, we're going to do warrior pose. So we're going to turn our feet back to the side.
We're gonna sit up and we're gonna reach forward and back and sit really deep in this side lunge. And then we'll repeat on the other side. And then finally, after the warrior pose, we're gonna step into the center, take a deep breath, and forward fold. Okay, so that's gonna be flow number 1. Ça va être flux numéro 1. Et on va commencer maintenant. Alors, round numéro 1. Position chien, tête en bas, downward facing dog. And what I want you to think about is pushing your hands into the floor, pushing your heels into the floor too, because your heels are probably off the ground. Alors, essayez de toucher par terre avec les talons. 3, 2, 1. On avance une pied. Okay, we're going to put one leg in front. Turn your feet, straighten your legs, and reach high. N'oublie pas de respirer tout le temps. Always be breathing. Ok, maintenant on fait un petit transfert. We're going to go to the other side now and reach. Keep both legs straight during this stretch. Très bien. On tourne vers l'autre côté. On essaie de mettre les hanches le plus bas que possible et on étend les bras vers l'avant et vers l'arrière. So you're going to sit your hips as low as possible in this warrior stretch and then have your arms reaching in opposite directions, forward and back. Other side now. I'm coming back through the middle, turning my feet towards the other side and sitting nice and low. Okay. Abaissez les hanches autant que possible. Très bien. On revient au centre avec les deux pieds. Si vous ne voulez pas mettre les pieds ensemble, if you don't want to put your feet together, that's fine. Moi, je mets les pieds ensemble. Grande respiration. And let's reach down in the front. Bend your knees and come on up. Great job, everyone. Bravo tout le monde. On répète. We're going to repeat ourselves here. Okay, ready? And walk yourself out to a downward facing dog. Lift your bum into the air. Push your head between your arms. Again, deep breath. Very good. Bring one foot forward. Turn towards the middle. Reach down towards your one side and reach high. Triangle pose. Good. Switch over to the other side now. Reach high. Okay, we're going to switch over to the other side so you can either stand or transfer while you're low and then come on up. But whatever you do, neutral spine always. Leaning forward, reaching forward and back. Switch over to the other side. Lean and open wide. Come on back into the center. Bring your feet close together or together. Deep breath. And let's get down in the center. Bend your knees and come on up. Okay, last time. Okay, la dernière ronde. Et c'est parti. Alors, je marche jusqu'en position de chien, tête en bas.
Je prends des grandes respirations, gardez le dos bien élongé. Très bien, ok. J'avance un pied, je tourne vers l'avant, je garde mes jambes bien droites et j'étire vers le haut. On change de côté. Je mets une main sur le pied, une main vers le haut. Très bien, on change de côté maintenant en warrior. Alors, le jambe devant est plié, le jambe d'arrière est tout droit. Et maintenant, on change à l'autre côté. Et je plie le jambe devant. Et je respire. Et je reviens au centre, je mets mes pieds ensemble, grande respiration. Et je plie, je me penche vers l'avant. Gardez vos dos droits, je ne veux pas que vous recourbez le dos, je veux que vous gardez votre dos droit. On plie les genoux et on se lève une vertèbre à la fois. Très bien. Bravo sur le flux numéro 1. Good job on the first flow. Le deuxième flux de mobilité seront les mouvements suivants. So the second flow for the mobility today is as follows. So we're going to start with the last move we made before, which is a forward fold. After I'm going to do it in this direction. After the forward fold, then you're going to come up. You're going to put your hands together and widen your feet. We're going to go down into a prayer squat, which is getting down as low as you can, elbows inside the knees. Après le pencher vers l'avant, on va se descendre dans un squat avec les mains en prière et on pousse vers l'extérieur avec les coudes. After that, we're going to stand up. We're going to widen our legs a little bit more. And then we're going to sit down to one side as low as we can. And as you can see, my heels are down, but my toes come up on the one side. Then I'm going to switch to the other side after 10 to 15 seconds. Once I'm done that, I'm going to stay low and I'm going to go down into table pose. And from there, I'm going to do cat-cow. So we're going to round the back as we inhale. And we're going to exhale as we extend the back, just like that. Okay, and then finally, we're going to sit back by putting the tops of our feet on the floor, and we're going to sit back into child's pose. All right, so let's get started, everyone. C'est parti, tout le monde. Alors, on commence avec le penché vers l'avant, avec les pieds écartés. Okay, grande respiration. Grande respiration, le monde. Ok, on se lève doucement, on écarte un petit peu plus les jambes, les pieds et on descend en squat, plus bas que possible et on met les mains en prière. Grande respiration. Et on tient ce mouvement pour au moins 10 secondes. Ok, je me lève debout doucement. J'écarte un petit peu plus mes jambes et je descends en squat latéral. Si vous perdez vos équilibres, comme je viens juste de faire, juste assurez de mettre tous vos poids dans le talon. Et on change de côté.
Très bien, on reste sur le sol en position de table. Et là, on va faire cat-cow. Ok, alors on inspire du nez et on baisse l'estomac vers le ventre, vers le sol. Et expire et on monte le dos autant que possible. Inspire du nez. Souffle de la bouche. Inspire du nez. Souffle de la bouche. Inspire du nez. Souffle de la bouche. Très bien tout le monde. Maintenant, je veux qu'on écarte les genoux, mais on garde les pieds ensemble. On s'assoit sur les talons et on étire les bras vers le devant. Good, and come on back up. And now from here, we can actually start. I'll do it from the side this time with our forward fold. So feet about shoulder width apart. Deep breath. And let's go down. Go down as far as you can. Ankles, shins, knees, whatever you can. If you find you're not getting enough of a stretch by just touching the floor, then you can grab on the back of your ankle / calf and you can pull yourself more forward if required. If not, don't worry about it. I just want you guys to get a good stretch in here. Now, widen your feet out a little bit. Come up nice and slowly. Hands in prayer position. Let's get down. Elbows inside the knees, and we'll just rock side to side. Deep breaths. Good, hands on the floor, straighten those legs, and now roll up nice and slow. Okay, now we're gonna go lateral squats. So feet outside the hips this time, and now we're gonna sit down on one side and hold that as low as you can. If you're here and you have lots of a forward fold, try and keep your back a little bit more upright and then sink your hips down and back on your heel. And switch over to the other side. So like I said, try and keep your back as straight as possible and then sit down nice and low. Very nice. I'm going to come back into the center, put my hands down. I'm going to go back into table position. And now I'm going to inhale as I dip, as I arch the back, and now I'm going to round the back and exhale. Again, inhale, arch the back, and exhale. Again. Twice more. And last one. Now widen the knees, bring the feet close together, and then get down into child's pose. And come on up. Ok, il nous reste une ronde. Alors, je me mets au bout de mon matelas. En fait, non, je vais me mettre ici pour que je puisse vous voir. Alors, on commence dans le forward fold, grande respiration. On penche vers l'avant. Et on essaie de toucher les mains par terre.
Très bien, on se lève tranquillement. Ok, on écarte les jambes, les pieds un petit peu plus. On met les mains en prière et on descend. Gardez le dos droit si possible et on pousse les genoux vers l'arrière, vers l'extérieur je veux dire. Et on fait des petites, on balance de un côté à l'autre, de gauche à droite. On fait le petit gauche à droite. Très bien, on se lève tranquillement. On écarte encore plus les genoux, les jambes. Et maintenant, je baisse mes hanches vers un talon. N'oubliez pas de sourire et de respirer. Et je vais de l'autre côté maintenant. Je change de l'autre côté. Grande respiration. Très bien, je me mets en position de table avec mes genoux par terre. Et maintenant, je vais faire le 4K. Alors, on recourbe le dos, grande respiration et on fait le dos rond. Numéro 2. On ne prend pas les petites respirations. Les grandes respirations. Et encore une fois. Très bien. Et maintenant, j'écarte mes genoux, je mets mes pieds ensemble et je mets mes fessiers sur le talon et j'étire vers l'avant. Et je me lève. Bravo sur le deuxième flux et il nous reste un. Great job on the second flow. We're going on to the third. All right, so time for the third flow. As you can see, I've put my yoga block in front of my mat here. So if you feel that you want to do a yoga block with this flow, then that's totally optional. But let me demonstrate first. Okay, alors on va démontrer la troisième flux. So, on commence avec Child's Pose. On met les deux mains sur la bloc ou par terre et on part d'où ce qu'on a terminé dans l'autre flux. Après ça, on va faire des extensions latérales. Alors on met la main par-dessus l'autre et on fait à l'autre côté. After that, we're going to do some reach throughs. So we're going to get into a table position. I'm going to reach one hand through the ribs and I'm going to put my head on the floor. And then I'll do the same on the other side. Just like that. After we've done that, then we're going to put our hands behind our back. So if you want to put the block in front of you, great. You're going to put your head on the block and now you're going to put both hands behind your back. From there, after we're done with that movement, then we're going to do some thoracic spine openers. So we're not going to need the block anymore. We're going to lay on our side. Both hands in front, knees stacked on top of each other, or let me show you the other option. You can put one foot on top of the opposite knee to weigh it down a little bit. Then you're going to try and reach both hands apart from each other. Try and put your back on the floor, but keep your knees down. All right, and we're going to do that like we're going to be opening and closing for about 10 seconds. Alors on ouvre et on ferme pendant 15 secondes et on va changer à l'autre côté. Ok? Alors c'est parti. On commence en position d'enfant avec le bloc devant nous.
Je mets mes fesses sur mes talons, je mets mes mains sur le bloc, ou non, ou juste devant vous, et je pousse ma tête entre mes bras. Très bien, je me lève. Maintenant, on fait des extensions latérales. Alors, je mets ma main droite par-dessus ma main gauche si j'étends mes bras vers le gauche. L'autre côté. Et je mets ma main droite et ma main gauche dessus. Très bien. Maintenant, je me mets en position de table et j'étire en dessous de mes côtes. Et on change à l'autre côté et on tient cet étirement. Et on revient au milieu. Maintenant, je mets le bloc devant moi. Je recule mes fessiers sur le talon. Je mets ma tête sur le bloc et je plie mes mains en arrière. Très bien. Je me lève. Je mets le bloc à côté. Je mets maintenant mes deux bras devant moi et je garde mes deux genoux pliés à 90 degrés. Mais si vous voulez, on met le dessous par-dessus. Et là, j'ouvre. Ou sinon, je les laisse un par-dessus l'autre. Grande respiration, on inspire. Et on ouvre. On inspire et on ouvre. Une dernière fois. Et maintenant, je change à l'autre côté. Alors, je mets les deux genoux à 90 degrés. Je mets mes deux mains étendues devant moi. Grande respiration. On inspire du nez, souffle de la bouche. Encore, grande respiration. Bravo tout le monde. All right, everyone, we got 2 more rounds, so let's do this. Child's pose. Sit back, and now lateral reaches. Switch to the other side. Very nice. Let's come into the center. Reach throughs now. So I'm going to reach underneath my ribs and hold it there for 10 to 15 seconds. Sides, reach through.
And we come back into the center. Finally, we have our thoracic spine openers, so we're gonna lay on the side. Reach both hands in front. Knees at 90 degrees, and now let's reach back. In front and back. In front and back. And switch sides now. All right, so we're on our side. Keeping our knees bent at 90 degrees. Inhale and open. Back to the front. Et encore une fois, oops. How do I do this here? Ah, there we go. And back into the center. Ok, il nous reste une dernière round. Alors, j'ouvre mes genoux, je vais utiliser le bloc. Je vais reculer le matelas un petit peu. Je vais utiliser le bloc, alors je mets le bloc devant moi, je mets mes deux mains dessus et je me penche vers l'avant entre mes deux bras. Je mets le bloc à côté, je mets la même main sur le côté et je mets l'autre par-dessus. Et on change à l'autre côté, on met la main dessus, l'autre par-dessus. Très bien, je mets ça de côté. Maintenant, je me mets en position de table. Je fais un étirement en dessous. Encore. Et je change de bord. Très bien, je me mets au centre et maintenant je me mets sur un côté. J'étends mes deux bras devant moi. Si vous voulez mettre le jambe en bas par-dessus, sinon gardez vos jambes à 90 degrés et on ouvre. Vers l'arrière, vers l'avant et l'arrière. Et vers le vent, et vers l'arrière. Très bien. Et on change de bord. Les deux mains étendues devant moi. Et j'ouvre. Inspire du nez. Et encore une fois. Très bien tout le monde. Merci de passer le 29 avec moi. Je sais que vous avez bien mérité vos vacances. Alors profitez-en pendant qu'on est toujours en congé. Et on se voit en janvier. Alors de tout le monde ici, au studio, les Facs en Forme, on vous souhaite une bonne année. Et on se voit en janvier. So great job everybody. I hope everyone's enjoying their well-deserved holidays. And I hope that we will see you in January 2023. And
From everyone here at CAF Fitness, we want to offer you a Happy New Year.